mungkin lah gue mutilasi, ya enggak? Lagian, kalau lu gue mutilasi, siapa yang buat gue suruh-suruh, ya kan? Oh iya. Terus ngapain lu pagi-pagi bawa parang? Pasti buat motong-motong kan? Begitu bawa cangkul lagi. Nah, gue tahu nih. Pasti lu mau gali lubang, terus mau ngubur potongan-potongan badan gue kayak cerita-cerita di koran kan? Ganteng begitu. Udah sana jangan males. Mah, gue nggak apa-apa. Afdol tuh alergi megang cangkul. Dasar males. Kamu tahu nggak? Males itu temennya setan loh. Yang temennya setan mah bukan Afdol mah, tapi temon tuh. Gini hari masih molor. Ya udah sana ajak dia cepetan. Iya, ntar. Man. Man. Bangun. Wah, apa-apaan lu, Dok? Oh, lu mau mutilasi gue lo? Tenang, Mon. Kalau gua mutilasi pun nggak sampai potong 8 kok. Paling 2 potong badan sama pala. Enak aja lu main potong-potong. Emang gua ayam? Ya gua tahu, lu bukan ayam, tapi masih sejenis kera. Lagian, langkain dulu mayat gue, Dol. Baru lu bebas mutilasi gue. Kagak, Mon, kagak. Lu kan temen gue yang paling baik, jadi nggak mungkin lah gue mutilasi, ya nggak? Lagian, kalau lu gue mutilasi, siapa yang buat gue suruh-suruh, ya kan? Oh iya. Terus ngapain lu pagi-pagi bawa parang? Pasti buat motong-motong kan? Begitu bawa cangkul lagi. Nah, gue tahu nih. Pasti lu mau gali lubang, terus mau ngubur potongan-potongan badan gue kayak cerita-cerita di koran kan? Tenang aja, Mon. Tenang. Nggak usah cemas dan gelisah. Kita pokoknya bakalan kaya raya, Mon. Kayak bagaimana? Sini gue bisikin. Ya itu jauhin dulu dong. Yang bener dong. Ya itu juga kalau lu percaya. Tapi kalau lu nggak percaya ya nggak apa-apa. Biar gue tangani sendiri. Ntar dulu dong, Dol. Iya, gue percaya. Lu bohong aja gue percaya. Terus kapan dong kerjanya? Hehehe, gitu dong. Baru namanya temon. Secepatnya. Sip. Yuhuu. Sebentar lagi gue bakal. Loh, Dol, kok kamu masih di sini? Tenang, Mat. Sebentar lagi juga beres. Afdol lagi gantiin popok temon nih. Temon ngompol lagi, Mak. Sembarangan aja lo, Dol, ganti popok. Emangnya gue bayi ajaib? Mah, Afdol mau berangkat dulu ya. Iya, hati-hati. Jangan lupa kalau udah sampai telepon atau kirim surat. Nah, Tante, emangnya mau transmigrasi? Pokoknya Tante tenang aja. Kalau nanti temon kaya, Tante bakalan temon beliin mobil. Aduh, Mon, Mon. Ayal sih boleh, tapi pikirin tuh utang-utang kamu. Beres, Tante. Temon akan lunasi semua utang-utang temon. Kalau perlu sama bunga-bunganya. Bunga? Bunga apaan? Bunga bangke? Ah. Panjangan ini nih. Tapi tajaman ini nih. Itu tajam buat gigi doang. Kenapa lu, Mon? Kayak orang gila. Kayak orang gila. Iya, senyum-senyum sendiri nggak ada sebabnya. Udah jangan deket-deket gua. Ah, nyantai aja, Dol. Gue tuh lagi ngebayangin nih. Bayangin apaan? Kalau tiba-tiba gue mendadak jadi orang kaya. Waduh, Mon, otak lu belum kaya aja udah begini, apalagi udah kaya. Bener juga kata nyokap gua nih. Emang nyokap lu ngomong apaan? Sebelum menghayal jadi orang kaya, mendingan lu beresin dulu tuh utang-utang lu semua. Loh, kita kan bakalan dapat uang banyak. Duit banyak dari mana? Gue bilangin ya, rezeki itu udah ada yang ngatur, nggak bakalan ketuker. Muka lu aja jelek nggak ketuker. Udah tenang aja, kenapa sih? Please, mau kemana lu? Hah? Kalian jangan gila deh. Gila apaan? Lu berdua mau bunuh gua? Siapa yang mau bunuh lu, Klis? Lagian rugi kalau kita ngebunuh lu. Nanti gua mau minjem duit sama siapa dong? Kita berdua kesini itu mau ngasih lu duit. Beneran nih, Mon? Bener. Wah, kalau gitu gua mau, Mon. Mana duitnya? Enak aja lu main minta duit aja. Emangnya duit turun dari langit? Kerja dulu. Yuk ikut gue ya. Kemana? Udah nggak usah banyak cincong. Nih, pegang. Buat apaan, Dol? Lu mau duit nggak? Ya mau, Dol. Pegang. Ayo berangkat. Ayo. Stop, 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 stop. Lu yakin, Dol, di sini tempatnya? Hakul yakin, Mon. Di sini emang tempatnya. Tapi di mana harta karunnya, Dol? Klis, kalau gua tahu di mana letak harta karunnya, ngapain gua ngajak lu pada? Yuk, cek. Jangan banyak cincong. Gua pulang dulu ke rumah. Loh, lu mau kemana, Dol? Mau enaknya aja lu. Mon, gua tuh mau ngambil sesajen di rumah. Buat apa sesajen, Dol? Klis, orang tua bilang kalau mau ngambil harta karun tuh kudu pakai sesajen. Minta izin sama yang punya. Oh, gitu ya. Iyalah. Ya udah buruan sana pulang. Tapi jangan lama. Kalau kelamaan nanti harta karunnya buat kita berdua loh. Iya, nggak lama. Paling juga 2 jam. Kenapa nggak 24 jam aja sekalian? Emangnya UGD 24 jam? Tenang aja, coy. Lu pada mau harta karun nggak? Ya udah kerjain. Gua pulang dulu. Ya. Lu ngapain ngeliatin gua, Klis? Ya udah cangkul tanahnya. Terus lu ngapain, Mon? Ya gua ngeliatin. Enak aja lo. Masa gue yang kerja lo yang nyantai-nyantai? Emangnya gua orang gila, Klis? Nyangkul tanah pakai parang. Oh iya ya. Ya udah, Mon. Gue yang nyangkul, lo yang nyantai-nyantai. Nah, gitu dong. Nih tolong pegangin pentungan gua buat jaga-jaga. Loh, kok udah pulang, Dok? Emang udah beres kerjaan? Tenang aja, Ma. Kerjaan begitu mah kecil. Bentar juga beres. Kali ini pasti, Ma. Abdul jamin 99,9% pasti beres. Abdul. Aduh, badan kagak enak begini nih. Pada pegel. Tidur dulu ah. Dol, kok malah tidur sih, Dol? Aduh, Ma, Abdul ngasok dulu dong. Abdul pegel nih. Maklum udah tua, urat sama tulang udah pada kaku. Nah, itu udah tahu, makanya buruan kawin, biar ada yang mijitin. Mama, emangnya istri dinikahin buat mijitin doang? Udah sana, Ma. Abdul mau ngaso nih. Suruh kubur. Aduh, tenang aja, Ma. Itu pasti beres. Klis, buktinya tuh kerupuk kagak nongol lagi. Bener, Mon. Pasti si Abdul kerjain kita, Mon. Kalau gitu kita susul Abdul ke rumah, Mon. Jangan-jangan dia molor lagi. Bener, Klis. Gue bawa parang, lu bawa cangkulnya. Kalau ternyata si Abdul lagi molor,